Ассаламу алейкум, махкой. 31 июлехь дӀаязъеш ю шуна хӀара видео 2017-чу шарахь. Вайна хӀокху тӀаьхьара шина-кхаа дийнахь социальный сеташ чухула дукха информаци ю дӀасаеллачу Нижневартовскехь цхьа происшествие хилла аьлла. Иштта оцу вай берашна етта а етташ, герз тухуш ситуаци ю аьлла. Оцу тӀехь дерг а вай массарна хууш ду, цу тӀехь дерг в основном бакъ ду. ТӀаккха просто и доцург а цигахь кхин а событеш хилла, до этого цхьа де хьалха вайчара дӀа а бахана, цхьацца хӀумаш вайчара лелийна цигахь. ДӀа а тоьхна, схьа а тоьхна, герз а дӀа а тоьхна, схьа а тоьхна цигахь, иштта событеш хилла цигахь. Цундела и цхьа иштта вай Воронежехь хилларг санна, цхьа громкий заявленеш деш, иза деш вай дийцча, вайна мелла а цунах, вайна а башха дика доцуш ситуаци яра цигахь. И вопрос цу 27-го делкъал тӀехь хилла дуй, 27-го и делкъал тӀехь дуьйна да полностью кхузахь и хууш а ду, цара царна юха-юха хьоьжуш на связи ду. ТӀаккха и вопрос буквально с первых часов Делимханов Адам ву вай депутат Государственной Думы. Иза цара царна связехь ву оцу Нижневартовскехь Ӏаш вай представитель ву. ТӀаккха представитель цуьнан накъосташа а цигахь и хӀума хьовсуш а лелаш, и луьстуш бу цигахь дуй. ТӀаккха и вопрос цунах йист яккха, и цунах нийса хӀун дича нийса хир ду аьлла, цунна полностью и чекхдаккха вай республикан куьйгалхочо, вай Делимханов Адамина поручить дина ду, и вопросом заниматься деш а ву. Цундела чӀогӀа дехар дара, и хӀума башха долгара кега ца дара, и эрна совнах къамелаш чухула ца дара дуй. Цигахь дан дезаш дерг деш ду шуна, вай ницкъ кхочург деш ду шуна. Дала мукъалахь, хӀокху дуьненахь бекхам боцуш цхьа а хӀума буьсур дац, цхьа а стаг буьсур вац. Шен-шен хӀоранна хӀуманна шен-шен хан ю, шен-шен рагӀ ю, шен-шен бан безаш болх а бу. И цига бан безаш болу болх а Ӏедале агӀор иштта бийр а бу, Дала мукъалахь. И вопрос полностью Адамс контролировать деш ду. Цундела хӀокху чухула иштта цхьа шайна ма-дарра хууш ца хилча, цхьа эрна хӀумаш дӀаса ца кхехьийтар чӀогӀа дехар дара шуьга. Цигахь Дала мукъалахь яккха йиш йолу йист шен хенаца йоккхур ю шуна. Дала аьтту бойла, Дала гӀочунах лардойла, Дала аренца лелачеран могуш-маьрша а леладойла ша дерш. Дала аьтту бойла шуна.